kalinga Pesili so o whatupuita Soia elea whaina Paula maya oe mataita Ia maua Se olana Ia le whaapito i tangata se masaniwa Matawai vai ai olo wanganga O vea vea Ua siri Se tamai sa pai pole tamai ae a fisi O fasape o se mai lili E mawasi au mea sia sifi A alomo isi ana fesili O se moa e ama se ta isi Vera ea, ua siri Se tamai sa pai, pole tamai a e a fisi Ia maua, se olana Whahana tina tiele ai o se tali Ai ana whai E masani Whai ole moe o lima o mai mei o se tawa le ofi So ia e te tangi tau tala Whamanga lohi o tangata Tuilunga o si au tala Pia tua masi ana sila whanga Ana whai, e masani Whai ole moe o lima o mai peo se tawa le afi E ia e te tangi tau tala Whamanga lohi o tangata Tukunilunga o si au tala I le tua masi ana sila whanga Ana whai Masani Mai ole moe o lima o mai peo se tawa le afi Le waiva minuti o te ere tula lua le nei au le teimi Sāmoa le tasina le tātou ofisa i New Zealand ma le tautua fo i le whatua whamaea whamalo atu i le ina iuso i a tasi i a maleusa i a mari sa tufue ma le au whani warenga ma a tōla wa ni aso ma lo lo i a e whai manatu i nai i nā tau sa i le taua na maari riu le taua i a whina wina ma i le sa o tonga ia o atunu te tasi e whapena fo ilo tātou tunu i Sāmoa le whae ngole vai aso. Sa iei ia le sauninga ia sa whatauteia pe o na maasani ei ia ilu mauta o luma o le wati tele ilo tātou taulanga ia pia. Mai o se aso manel ni aso i Sāmoa sa ti munga palasi wanga le tae au na le la e le fova ia de mantau le la ia wa surungia ai ma fa foi foi nga ruanga masani ia lava singa le tātou tunu o le taulanga e pia ma so se mea ia mai se foi fuafanga ia aga iai e le ngata i mautanga se ngase mo le au mātutua o whana witi o sa iri tonga fiti atu i fo mai le ni aso ia e whapena foi tulanga ia o onga whanau ia ma e le o aso malo lola tātou i Sāmoa o lo whātau te lava ngā ruenga masani ia e pe o na masani e o vai aso te tasi ia o whapena le wha ngā solonga o le teimire nei ia o tā penanga fui lea mo le tuto tasi a mata o na whaia tā penanga onga ia pe atoia mai ne toia me niwa toia mai e ma e kāle sia
o whaarapo tonga o nuu o lautongia e whaafia whianga mai se pokala me ese sa anga e tu le tūle anga e le tu se sifo e anga i muni whanua wa amata e nai sale moa le aso tō nai oso mai e a kirikiti wa amata e tono menta kirikiti vo ia a fi manu te tase a misi ta amle sanga la kapi ia a yuni la kapi ta itasi fo le ta to fitu te le lopo a fea matai ia sa ili ai au fo i e lunga le pito e lunga ia sa ili siampini mai ia i tu tono le periota le whaelunga ina o le tātou tuto tasi lau tungia ia o nei fōwhanga na wai le tātou atu le iaso tu atu tūlanga tau Koko Sāmoa, tele tanto Koko Sāmoa, lau maua le Koko Sāmoa se furu tā la, e le Koko Sāmoa iwa tā la, e mana ia la papoa tātou koko pe ai whaasolo nga li tuisi sifo, aua ngai pasi mai sale i moa whaasolo tuai, nei stalls wi e te whaala, tele la tātou Koko Sāmoa, mai iso tau mafa māsani o le tātou o tino, ia e maua ia ori, e le fiaf tele ori, e le aso tō na isol, ti e tu fa pe le fiafi ka le tele ri e le fiafi la tau ia le ai maua tau mafa tātou be tātou ne ngato tātou lo ele ia fa pe na fol tātou ngatai fale mo le fong tau mafa le atu no ia fa tau te ngā ruenga le ni aso e ma fa aso solo fai fōwhanga ia ai ole toi te pale nei ia i le sauninga sa whengai mo le tātou atu no ia matai ta i o ta sa ta i muai lo ta ta i o ta tu malo i le fai unga le aso fai lunga inai ia le aso maliu ia po le aso le le o la fa manatu inai la to sa mali liu le taua ia le aso malo lo i o to le aso fuore nei ia ale fai nga ringa mato ia ole fa mo le sa va ia le aso na ia i lo ta tu no i le nava vea pe ona masani ai i vai aso te tasi Ladies and gentlemen, can I ask you to be upstanding, please, to receive the RSA parade?
Captain of Samoa. All right, General Salute, please. Up. Parade, attention! Thank you, ladies and gentlemen. You may be seated. Parade, stand at east. Lau sunga le taitai o le sauninga, lau sunga Reverend Yese Wele. Lau fionga le awa malo le malo, lau fionga tui ma le lifano, wa le toa soa lau vi, le lua ma lau masiofo. Le fio sui au, sui tofia o le fono ma o tau falitua. Le sui pa le mia o Samoa, lau fionga mulipola na rosa ale molio a fio ali ma tamaitai min star o le kapineta. Lau fionga le sui fong fitalai ma sui sufono ma malu uma o le pa le mene. Lau fionga le whaamsino o sinia, Ui Clarence Nelson, ma whaamasino le whaamsinonga. Lau sunga le maliatoa, mo li maliatoa, o le whaatamā o le asosi o fita toi fo mai e Samonei. Sui ma malu uma o whaarurunga o atunu, whaavao malo. Suli ma whioio a inga uma o fita na fuai le nei tai au. Ma malo o whaarorungia o awai mai le nei sauninga. O le au le lafo i ulu whala o le au lafo i ulu panga. E pei o le upo e whai I whale o li. O le au le toi whati ala e se foi. Pe au te tamawhai e whaasipa le au ngatā. E whaingatā o tai tutui lo tātou tai au. Ona o mātau tia tulou na lava. Wa o upa ia sau ngatā. O upa ia sau o. O Samoa lea wa fifio ma poto I lo tātou tai au ma le so. Ia tulou na ia le tai au. Ai o te whātala whātu le swafa manu malo o Yesu Keriso. A fifio maia, tala maia ao, o le a mata o le tātou sauninga o le whaamanatuina I lātou. Sa o foina o lātou soifua mo le file mu, mo le saolotonga o le lalolangi. Ladies and gentlemen, I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ and warmly welcome you to this morning's commemoration service for Anzac. Anzac Day 2026 marks the 111th anniversary of Gallipoli landing and the 111th Anzac Day commemoration since the first observance in 1916. Anzac is our commitment to always remember those brave men and women who made the ultimate sacrifice in the service of their countries for the cause of freedom and for the peace of the world. The theme of this Anzac service is remembrance and peace. As we begin this sacred service this morning, let us do so with humble hearts, with gratitude for those who gave so much, and with a renewed commitment to the cause of peace
for which they lay down their lives. I now invite Reverend Jesse Wille of the Efakasa Vayala to lead our devotion this morning. Let us worship God. Tātou tāpua I ile atua. Bible reading is taken from the Gospel of John, chapter 19, verse 30. It reads, when Jesus had received the wine, he said, "It is finished." Then he bowed his head and gave up his spirit. Lo tātou soifuanga, I aso nei, ma le nei fo I wha moe moe. O le taunu unga lea o le loto te tele o fita fita, Anzac. Ma lo lātou le toi fo I mai I a inga, tā lo whae. A o le taunu unga e ao o na una ina ai tātou e sa ili le file mu, o le tātou wala au wha au au le nā. Tātou tau ma whai e tā o fia whea se inga ma taua. Ai ia iai. Ia iai le file mu I mea uma o tātou whaia. Ua tau nuku. Whaau au ai tae ao to a file mu. E tātou manatua, e le mawhai o na tupuni ati na ele lei. Maala manuia. Pe ale ai se si o manga file mu. Lela leo leo si tau langa o Anzac. Mana fita fita. Tātou manatua foi. E le ioti fua I lātou. Na lātou woti ina ia tātou wola I le file mu ma le saolotonga. Wala au le nā. Ia tātou manatua ma wha manatu pea le nei wha moe moe. Wha tū mawina le file mu I mea wa tātou whaia. O le wala au mai foi mo I tātou ia tātou te tālo. Ina ia wha tū mawina le file mu I le lalolangi. Whai ngā whaai unga foi. Ia iai whaatasi ma le file mu. Ma sili ai I mea uma. E lei ma liu fua Jesu ke riso. Na ia ma liu ina ia tātou maua le file mu. E o I le whaavavau lava. Amene. Tutuina o le moli ngao. Ia vele nei ma lama lama. O le a tutuina I le nei tae au whaapitoa. Ia tū mau ai pēa I o tātou loto, ma mumu ai pēa I o tātou loto. Le tā ua o lo tātou ngā lulue mo le toa file mu. Lighting of the flame. May it symbolize and for us to remember the courage and sacrifice of our own men and women who were fought for freedom. Ia manuia le nei wha moe moe. Soifua. Never joy.
servant that I may never see. So much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace. It is in body that we are pardoned, in giving of ourselves that we receive, and in dying that we're born. Sweet eternal life, make me a channel of your peace. The Anzac Address. I would now like to invite the Honourable Acting Prime Minister of Samoa, Laufionga Mutpola Narosa Ale Mulio'o, to give the Anzac Address. Your Honour. Lausungal cha e sauninga. Laufionga I le au malo Samoa. Tui maleli whano pale to aswala wile lua malau masiofo. Sui al fono sui tofia, sui mamalo al kapeneta, lawa fionga I le sui fonga fetalai ma sui al fono fai tu la fono a Samoa. Lawa fionga al fa amasino sinia, o le fa amasinonga ma walunga o Samoa, ma le vasenga o fa amasino. Komisina mawalunga al malo Australia ma New Zealand, suyo malo mai fafo, ma faala potpotonga mai fafo. Lawa fionga al presidente, ma le asocio fita toi foi mai Samoa. Ma Samoa o potpoto. Your Highness the Head of State of Samoa, tui maleli whano vale to aswala wilelua and your good lady, members of the Council of Deputies, Honourable Ministers of Cabinet, Honourable Deputy Speaker of Parliament, and members of the Legislative Assembly, Honour Senior Justice and members of the Judiciary, President and members of the Returned Service Association of Samoa, veterans and current service personnel, High Commissioner of New Zealand and Australia, and members of the diplomatic community, distinguished guests, ladies and gentlemen. We gather this morning in solemn tribute to mark Anzac Day in the year 2026. On this sacred occasion, we honor the men and women of New Zealand, Australia, Samoa, and their allies who served in war, who endured hardship, and who made great sacrifices in the cause of duty for freedom and peace. We remember the fallen, the wounded, and the survivors who return home carrying the pain and scars of conflict long after the battle had ended. Anzac Day holds a special place in the life of our region. It is a day of remembrance, but also a day of reflection. It calls us to honor courage in the face of fear, endurance during suffering, and loyalty that binds people together in times of trial. We are especially honored by the presence of the diplomatic community this morning. Your presence reminds us that the history and pain of war have been shared by many nations. Across the world, countless families and communities have known loss, sacrifice, and sorrow.
Today, in standing together, we affirm not only remembrance, but also our common humanity and our shared hope for peace. For Samoa, this occasion is one of respect, gratitude, and friendship. We acknowledge all those from our region and from Samoa itself who served in different ways, including in peacekeeping and national service. Their example continues to inspire duty, service, and unity. The government of Samoa remains steadfast in its support for this commemoration and for the values it represents. We acknowledge with gratitude the Samoa Return Services Association and all partners who continue to preserve this important tradition with dignity and devotion. As we honor those who came before us, let us also pray for peace in our world. Let us pray for wisdom among leaders, restraint in times of tension, and compassion among nations. On this Anzac Day, let us remember with gratitude, honor with humility, and renew our commitment to reconciliation, justice, and peace. Lest we forget. We now come to the part, Tribute to Comrades. This is the part that I would like to ask the Honourable Malietoa Famausili Malietoa. He is the patron of the RSA and the long-standing member of the Return Services Association. And he is a veteran, and he's also the honourable member of the Council of Deputies. If you would like to come up to the podium so you can recite our tribute to comrades. At this quiet hour of dawn, as the first light of morning rises, I stand here before you, my comrades, and before these names, and before these names engraved in stone in front of this memorial, with the community representing many nations and people, to remember you. To those of you who stood on the rugged shores of Gallipoli, we remember you. It was there that Anzac spirit was born. Courage in the face of fear, endurance in the face of hardship, and mateship that held men together when everything around them seems lost. Many of you never returned from those shores. Others came home carrying wounds that stayed with you the rest of your lives. But through your sacrifice, you left us something that time cannot erase. A legacy of courage, loyalty, sacrifice, and service. Today, as I stand here before your names on a roll of honor, I speak to you as comrades. Though you are no longer here with us, your presence is still felt among us. We remember you as sons and daughters, brothers and sisters, fathers and mothers, friends and neighbors, ordinary people who, when the moment came, found the strength to do extraordinary things. This morning, we call you to memory. As we lay the red poppies, we honor your sacrifice
And as this flame of remembrance is lit, it burns for you, for those who gave their lives in service to others. It also burns for our yearning for peace. Your sacrifice will never be forgotten. To all veterans and to those who serve today, we offer our salute. But remembrance is not only about looking back, it is also about the promise we made here today. Standing before you, we promise that the Anzac spirit will live on. We will uphold the value you live by: courage, sacrifice, mateship, and service. And we promise to pass those values on to our young people so they will understand that freedom is never free and that peace must always be protected. To you, our fallen comrades, we say this: your sacrifice was not in vain. Your memory lives on in us, and as long as we gather here to remember, you will never be forgotten. Rest easy, comrades, lest we forget. Lest we forget. So far. Lord God of hosts, be with us yet, lest we forget, lest we forget. Can I ask everybody now, let us say the prayer our Lord taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Amen. I would like to invite Her Excellency, Siale Ventura, the New Zealand High Commissioner to Samoa, for the poem In Flanders Field. Your Excellency. In Flanders Field, the poppies blow, between the crosses, row on row, that mark our place, and in the sky, the larks still bravely singing fly, scarce heard amid the guns below. We are the dead. Short days ago, we lived, felt dawn, and saw sunset glow. Loved and were loved, and now we lie in Flanders fields. Take up our quarrel with the foe. To you from failing hands we throw the torch. Be yours to hold it high. If ye break faith with us who die, we shall not sleep, though poppies grow in Flanders fields. To recite the Ode of Remembrance, I would like to invite His Excellency, the High Commissioner of Australia to Samoa, Mr. Will Robinson. They went with songs to the battle. They were young, straight of limb, true of eye, steady and aglow. They were staunch to the end against odds uncounted. They fell with their faces to the foe. They shall not grow old, as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun and in the morning, we will remember them. I would now like to ask everyone please to be upstanding for the last post. The last post signals the end of the Soldiers' Day and honors the fallen. Parade attention!
We will now observe a 1-minute silence. Thank you, ladies and gentlemen. We will now sing the hymn, We Will Remember Them, sung by the Samoa Arts Council Choir, conducted by Rosa Solomona of Sulphur Music School. Traditionally, the first wreath is the RSA wreath to remember and honor their fallen comrades. This will be laid by our patron on behalf of the Return Service Association, Lausunga le Malietoa.
Your Highness, the Samoa Head of State of the Independent State of Samoa, no whionga tu mani whanu wa le toa swalo wile lua. To lay a wreath on behalf of the people of Samoa in respect of the ancient fallen, but for all those who risked and eventually lost their lives during these conflicts, including those from Samoa who fought for the freedom of this country. No whionga le sui atua, no whionga sui al whanu sui tofia. Le awanoa le, tui nā tua lau teu, nui whānau lava. The Honourable Acting Prime Minister of Samoa, Lau Whionga Muripola Narosa Ale Murioo, to lay a wreath on behalf of the government of Samoa. I would like to invite His Excellency the Australian High Commissioner Will Robinson and Her Excellency the New Zealand High Commissioner to Samoa, Tia Lei Ventura, to lay wreaths on behalf of Australia and New Zealand. His Excellency
Ladies and gentlemen, that concludes our wreath laying ceremony. I would now like to ask everyone to be upstanding for the national anthems of Australia, New Zealand and Samoa. I would now like to ask Reverend Yesewele once again for our final blessings. Let us pray. May the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be upon this gathering and all God's children in the world, now and forevermore. Amen. Ladies and gentlemen, that concludes this part of our service this morning. We're now going to march to the Second World War Memorial, which is just a few meters down this way. Brigade Marshal will lead the parade, and on the way back there'll be a march past, there'll be an ice rite. So I asked all our dignitaries if they could please remain on the cenotaph until the parade goes through.
Right, into line. Right, two. Right, right, two. quay phía ạ. You're not alone. You will guide you and I together, my friend. Come on, let's go. If we take some time to settle down for a little while, I'm telling you, my brothers, no matter where you are. Oh, on my honor, I see every man as my brother, and together we could find a hope that's buried deep within. If we pull away our differences, then let's all be friends. If we pull away our differences, and let's all be friends. There comes a times and days go by, and we're living through this land, through the sorrow, heart and pain. Imagine where we are stand today. That love I wanna share with you, my brothers. You're not alone. He will guide you and I together, my friend. Come on, let's go. If we take some time to settle down for a little while, I'm telling you, my brothers, no matter where you are. Oh, on my honor, I see every
Ia, le ua se fulma tasi minute te elei tu lai tolu i le nei fo ia wa uli le amatango le nei vai yasu Samoa le aso ngofua le nei. Ia le amatango le nei vai yasu wha maa lo lava le sila mai mua fo i ma le wha fonga le tātua tunu. Ia, le ua tau mai moina. Ia le tūlanga sa iai, ia le sao ninga i le whaai unga le vai yasu po le tai au le aso to nai wa mamai antu nei. Ia, tātou te whaaftaia i la tau sa fwoi nātu soi fua, ia e misea, ia e siri lava, ia le Orleans fua ina mai e le Jesu mo i tātou umalava mō le larolangi atoa, ia ai tā ua tere, ia le asfa apto mō fita fita, ia le ua whaamanatu pe tau sangata i tasi. Whamalole, e le tātou atunu le tau antai, ia a misea fwoi fufang mga aruenga o whenga ia e le aso malolo. Ia au se tasi nei o whaalau te lenga atoa o se tātou se vaenga sa avatu e tātou telefou o le so. E le whaamalamala maina le whaata oto ina stasi leo mata aupo e manino pia lava o mai alu tātou malo ia i le whaasafuina o le tūlanga o le se 4 miliona tāla ia mō nei o tātou i tūmalo sa whata ia manai o tātou tangata o whea lava le mea iei wha amtalanga whelele a e ma whesa wa i lunga o penga ta wha i langi ia i le soi whanga le o langa ne i penga i a wala wha teknolosi e siri a le saunua sa o mai o le malo tātou te malama lama leai o le malo o le wasa wa i le wha amtalanga ia ma le wha tau tongo wha i unga ia o le wha tala whatu ia tau whau masunu le mafta mai ia i lātou mafo i lava lewa maua le hawa noe mafuta mai le nia so wha tālu whatu ia te tau a mese ke leni a tā ngoai ia o Elisa e lātou malava ia o Rachel wha tālu whatu la whiunga pāli i sina leo ma le tina mtua wha pena fui whawhawina ma le tō telo lo tātou tunu so se tawhalo langi maua mai e tātou whasara wha tālu whatu le nia so ia te tau malo lava le fōlau malo le on sai ia inga luenga whenga iai. Ai, ole ausi mai lau tau whaafafonga ma le mahai mō fo i la tau olo o whesota mai runga o le tātou YouTube whapena fo le tātou Facebook ia ma le tātou app e whaafonga i le whaamanino ina e lo tātou malo e pe on whaalau tele, le la whaalau tele tuai se vaenga i titi na winato e tātou telefo o le so. Ia, usmia le mai moa ma le sila ma le whaafafonga lo tātou o tino. Whatalo whatu I lau whaafonga malau mai moanga Samoa nei tū lau le aso ma lo tau atai ma lo fo don sai fi au manga ruenga riva yaso I manatu ia ole ua tau walunga I umal manuia fi au riva yaso fo I rivi inga tatou tua au te fia lava o falofa whatalo whatu I lau mai moa whaafonga ia ole tatou por kalame wha apitore ni ma le komiti ia o komiti fau tua mo pui ngora ngata I fali po le Marine Pollution Advisory Committee po le MPAC ke peo nei loai. Ia le ua maua leva noi lungo le tātou po le kalame whaataltala noai. Inisio mta upu ai le ngata ile ia o le mta upu le I tū malo sa whata. Le na malaina stasil neo mta upu ia o lo whapena o na. Tala noa ia le toa tele ai o le so. Leo le whapeo na maua meise whamama anga atili. Mai le tātou komiti tawala mai te taifono. Ia le whionga I le ofisilo pulenga mtanga ngaluenga mati na tele tātou malo la whionga ia fui tu pai mausi manu. Ia o yelo tai fono tātou komiti lea. Ia whatasi malangolang sua la whionga da ofisilo pulenga mtanga ngaluenga puna ofa natura marsi o manga. Lea la isara Noah Francis Ropena Brown. Ia ale ngata leo le li fo mai. Ia le tofa official Dr. Fiame leo ia o ia leo. Ofisilo pulenga. Ia mo tātou
ofisa su e po le sros se pe ona ye tono si o tatou tulu o tatou komiti le fa pena ona nga lului o tatou programi la nei o le fa pena ona to ya ili atoini si o vai nga taua a wale mai mo fa fonga si o tatou tulu ai le ngata lia o ni si o vai nga taua ia a wale manino o le tumalo ni si o vai nga pe on fa fsi ai se mai ala mai mo fa fonga fa talo fa tu le pa ia mal malu le tatou tulu o lo mfai ona mau mai le fa sa launga le nei tu la le aso ia o te fa tu lo atu pa ia mal malu mai se tupu mai se na se fa lo polo to finga ia le fa ngalo ina fo ia sa o mta mai tai ia mal le tatou atu no ina yalong fa na mfai ona mau mai le tatou fa sa launga ia ai na ngate le o le tapo inga anai fa fi au le fa ngaluenga ia o lo fa no manu i tatou atunu ia wala manu ia o se tatou atunu ia o matou nei ia o matou nei o nisi o sui o le komiti fautua le tatou malo i le puipuiga o le gatai fale po le Marine Pollution Advisory Committee po le AMPAC ia o matou nei o le safeagai ma le galuega e pe ona iai le vaa ia o loo ngoto i gatai o le tumalo safata ia talo ele o toe po se lilo le tatou atunu ia le tele fo i ni faamatalaga ma ni tustasiga ia ma ni manatu faalia ia e tusai fo i malea faalavlave e pei ona tupu i se tatou atunu ia e failo atu le matou komiti ia sui o le matou komiti uma fai ona faatasi mai i lenei auli ia o le loo tuaga vale ia loo fio atu ai le fioga ia le ala i salanoa Francis Rupena ia o le faaululuga lea o le tagaluega o se to manga puna o fa natura ia o le tutamtau ia o lo fio toile fionga le fo mai ia o le telenga ia fiso Dr. Fiame po sui leo ia o le fa ununga leo le tatou ofisa lo ngafa maso so ina fa scientisi ia police frost ia o matou ia ma lo ni tangata ia o fui tupai mausi man ia mai le mtanga luenga ngaluenga ia fela o inga mati na ia tatou malo ia o le matou sa le mai le nei aso ia e ala va na motu le pa o silfia e tu sai fo i mare tu langa o ele tatou ngaluenga ma o matou manatu ia o se la tonu nei ia e o toi sa matou fa matranga ia e tu sai mare tu langa o ele tatou ngaluenga ia o le ina ia manino fo isi o tatou tunu ia e mai se le tu malo i tūlanga whaangasolonga o le ngaluenga. Ia awai, msalo ele tau mateina, ia o tele a whaamatalanga, i lunga o penga ta whailangi, ia matala mawe i walesi, ia ai te masalo, ia e ao lava o na mātou pai atu, ia ma watu whaamatalanga, a wale whaangasolonga o le ngaluenga, ina ia nofa mautonu waile, pa ia male malu o le tātou atinu. Ia, o le tūlanga o ele ngaluenga, e whaina uto e whape atu o le o ke topa le tausanga e rua whelo wha ia ele ana ngoto ele wha ia mani nawa i taimi se ia o mai le vai aso nei ia e lima ni whelo inga le tato komiti ia mai tu malo e wha sa whaatino ina i le fio anga o tafitoala ia mani tasi sa whaatino ina i pia ia o whelo inga ia tu whaatasi fo lea i au te tele ai ta whaiani whelo inga mana i waenga whaino mai i pia e asiasi mai ma o mai fo e whaari mai ni manatu o lato nu te tasi ia sa mwhai au na maua ngai tata noanga ia masui te tasi ia ole mato whelo inga muli mani tu malo ia sa whaatino ina lele aso lulu o le vai aso nei i le aso rus fulu ia sa mwhai ai o na mato o no le tūlanga o eili tato ngā luenga o tele na maea e ngā luenga sa whaatino ina i le ngā luenga lavea ai ia ono so o mele man ngā luenga e ave ese ia le soa wha mama le sami ia o malo le ngā luenga tele ia o le saili ina o tangata e anga waa ia mo le taui e pe ona tu ina mai e le malo New Zealand ia o le matou porkalami la le nei aso ia o la tu atu le fionga ia le ala salanoa ia o ia le la a talanoa ma wha matalaina ia le tūlanga o ia le ngā luenga i tu sai mai le vai ina o le tātou seleni ia o whaafea fo i na whaatino le ngā luenga
ia ona tu atu leo le avanoa le yonga le di fo mai ia wa te loa la e o lo nofo o lo ia lava po lenga o le tatou atunu uma i tūlanga po ua saunga le mu sami ia wa fo isa mato ngā luenga o whaatinu ena ia mawhai ona tu atu le ia se taritonunga o tangata ia o toe saunga le mu sami mo le whangotaina ia o le o fio mai le fionga le di fo mai ia mo le whaamtaraina o le vahenga ia pe ona mawali nei a vanua ia e toe whaapula ina atili ai le tūlanga lo ta o toe le tātou ngā ruenga pe ona saunua ia le fionga le taitaifono ia i le mai ai fo i o le mātou whailua inga ia malei tu malo ia lewa mai anga whailua ia i le tūlanga o le tauni o le hawhaapena tongi nā atu ia tu sa le maiafi se lau tā la ia e tutongi la le tauni lea i le tangata e tutasi ia fia ai ma le whana la iti ia o le tupe tutoe mai le 10 miliona le nei ia le mufufua ia mo le whaale ati li ai ia po ati na e tau tuwisi pisinisi la iti o lo whapeona i tunu le tumalo ia tātou ngā rua whaata seifo i la ia ma le pūlenga o tangata tawha mai whawha po le Samoa Tourism Authority ia le whapeona ngā whama le tūlanga o le mātou tuina o le Suswani o le Suswani ia e le tuina atu o se tino i tupe ia le whaonga le nei Suswani ia o tūlanga e toi whaale ai ia tātou pisinisi la iti nei te turisi ia o le taimine fo'i au whaapena tāpena fo'i ia le tātou komiti whaafoi ia i le whaatulanga ina lea o le ngaruenga mo le whaasainia ia o malienga ia mai e o le awhapea o na tutongi nā tuai ia tino tupe nei ia sa iai le fuafuanga ia sa tino fo'i le tātou komiti ia masalo po le aso tofi o le aspirator vai aso nei ia whaatino nei ngaruenga peita iane ia o le whetau i fo'i lea ma tūlanga fo'i o whaatino i fo'i ia tele fo'i o nisi o ngaruenga i nei vai aso lea la o tāpena atu ai mo le vai aso fou le aso mafua aso lua ma le aso lulu aso nei e tolu a tofaina ia le awhapeona toe o atu i fo'i a li i matamatai ofisa o tātou komiti whaafoi nei ia inu o taitasi ia e whaatino ai loa le whaasainia o tātou malienga nei ia mo le nofo sila fia fo'i le mamalu fo'i o le tātou i tu malo pe ona ia le tātou whaatautanoanga ia e mawhai ia e le sui tautasi po le taimu fo'i o tātou ainga tautasi ia ona whapeona whaatino ina na sangi o tātou malienga nei ma malienga fo'i nei o le amanino mai ai ia suafo o lātou o le whapeona fi tono nei malienga ma o le numera fo'i tangata o le ainga i tono nei malienga ia ona fuafua i loa la ia le awhainga o le tupe tino le whapeona ma tutongi nā atu ia i le tustupe a leo lo alu ia i le tātou malienga ia pe a whapea fo'i le ise tātou tustupe ia ona whapea le mwhentongi nā atu i le siaki ma o nei tūlanga umo le amwhaion whaamautu le tātou ofisa tātou komiti whaafue pe a aulia ma le manuia le vai aso fou sa i fo'i ia ni atu ngalunga ia le tūmalo ia i le tūlanga fo'i o whamaumaunga le whapeon tuina mai ia e tāua pea le au mai pea o whamaumaunga nei ia mai se lava mo i lātou o le whapeona sa inia tātou malienga nei mo le ainga atoa ia e iai pea ia tūlanga o tātou whamaumaunga nei o whamauninga ia o le a tusi a au pe sa i au tātou malienga ia o e fo'i o le whapeona alu tonu na au fia tonu nei malienga ia tūlanga lava o tātou whamaumaunga aloa ia ona whapea lola i ona tu ina mai ia e whaasainia fo'i ia le mtanga luenga nei ia ona tāpena i le tu ina atu le tātou mtanga luenga o tupe ia mo le whaafueina po le whaangaioinga o le tu ina atu tupe nei i tu tonu te mā tupe ia po tu ina atu fo'i le siaki ia o le tūlanga nā le alo ia i le tātou tāpenanga le taimi nei
o le whaamumue fo i o tātou ofisa i e whaapeona awai atu le tai au i a matutu muli mai i le awauli i le afiafi i a pe a mai a le aso i a natoi tāpena atu i loala i a le isi aso. Le fo i fuafua e whailoa alo i atu i le tūmalo sa whata i a tūlango tāpenanga nei i a isi taimi bawe i a o le so. I a peo le tūlanga nā e lau whiunga fo i le taitaifono i o le toi whaapula i ngā atili ia o le tongina o le tātou 10 miliona nei toi whaamautinoa atu e le aise tupe mo te tongina i le taimi nei o le ewa tātou marulu e whaasainia mua tātou marienga nei ia o na whaangai o ia ila ia o le tongina atu o le tino i tupe i te tono lau te ngā tupe ia petu na atu whi le siaki i se taimi mumoniane ia maleanganga whaalo tele taimo le avilua. Whaafitai lewa lela sa no le tūlanga lea pia ona o le toi whaamalamla maina lewa ona ua uma ona whaatino le tātou survey mua ia le sa mai uma ia whaamatalanga o tangata po informations pia o le mele sa toi whasiringia i le tūmalo ia po lea fo i le si survey leo toi alatu ale mea ona toi whaamalamla atu i le tātou i tūmalo ia o tangata nei toe mana o mia ia ona ei a inga vo ia e ina i pepe ia mana i tangata i reni accounts i reni tu stupe ia o pio la toula ia lela a nominate mai e whamutu ia di se leni i lalo langa account ia mena ia ona manino ele tatu i tu malo ia malo tatu o tenu ile vala lea ia on salo le ora atu leva no ile fionga ile fomai ia fionga ia fitrenga ia fiso ia ono te lo le si po lenga o le tatu atunu ia po le altu langa o yeile o ngasami ia po saunga le mu ia mo whangotanga ia ma eisi ngā luenga fi whaatino le ngā taifale ia tinai ia te whatalo whatu le pa ia malo le tatu atunu e lau whaafonga mau e mese lau mai mua tapua i mai e te sai male polo kalame o taum whai e whangapueli i fo i le pa ia o le tumalo ai mese fo i le whaafonga tapua i le tatu atunu ia mole tulanga i le maa pe ona matus whamtalanga te mo whano ia o le pitola au la vai al tātou whalatunga susuanga whaasainisi pe ona tau saunoa ia le taitei whono. Ia le matai tui no saunga le mu o le tūlanga ia le whawitauli e mese la vale tūlanga ia le tātou waa ua mangoto nei ngā te ane o tawhitoala ia po ngā te o sa whata. Ia mai tau mai tu sai ma le whaafonga le tātou atunu o le whamtalanga ia mara saunoa ngā taitei whono. Ia nā mata mai lawa lua whelo suma le wha. Ia le tūlanga inga luenga. O le tau mai ma taitu wina o le tūlanga ele. Saunga le mu o le tūlanga ele wa. A mise lawa. Ia pe afua iai. O le mea lawa sa pitosilio na tele i lungo le wa o le swahau. Ia lawa sa ali manino lawa i tūlanga iai ni siata. Ia ma moli mau fo ia le mamalu o le fioanga mise li tu malo pe ona iai le na mata mai la vali tatu ngaluenga o le sosuanga fasai ni Samoa ele i fa pe foi lana fa pa ole mai le mana fo e tai fa fala le finangalo le tunu mise fo ia le fa funga mai le fionga mise le tu malo le a fa lava o lo iai popole nga sala le popole ona tulanga iai ia whawhitau ni whapene. Ia tau te lei loa. Po a lava mea o lailungo le maa le nā taimi. Ia o le lava sa au ili lava le tātou komiti. Ia le tūlanga ia le waa. Ia ma le whaataltanoanga ma le Navy New Zealand. Ia le lava sa ho o lava le sa ididinga. Wa uma mea uma sa itono le waa. E ese mai le suau. Pea le suau lava le sa lilifa ia le waai. Ni sila. Ia ono le mata utia le te leo le swa usai lungo le maa ia ma saili ai pe inisi o vaila au i lungo le va ia ma wa foi e toi nga vaila au wa la to afianga ile si manga o ngata i fale ia mali marine i le lona biodiversity ia pe o le tulanga na sa o ai lava ia so ngal tatu fala tongo so ngafana fa sainisi
ia male sosoani malong sua le Navy New Zealand sa te lela va foi le sosoani ale fuava New Zealand la tu foi Navy ia mai ia famtalanga au ili pe ona avatu is famtalanga I baila au sa ilunga o le ba le la sa fai inventory list na mai umalava ia mamatu sa idi ia po availa au e ngonga ia fo vaila au e vave ona lius vaporize pe vave ona liu ea ma aluatu e le atmosphere fa pena e fia fese famtalanga tulanga i swau ia swau ia pe on sila fia ia ua mai anga lunga tele pe na i swau la ua avesi ia swau uma sa ye se mga nai swau sa tui nai pockets ia manai vai pano foi sa toa ia le sa tau lia se taimi ia ala fu to e uma a o swau ia mole fa fonga mai al tatu no uma le tu malo e lalo classification o le swau mama wingal fam talanga e vave ona liu le ea e vave ona asosulu ele la ia ua vaporize ia e vave ala na disintegrate le swau pe a tulanga pena ia online me o le sa to ia ono le tulanga ia le fatu pula ia ma le telo swau le sa laina mo nai le mena sa to al swau ia le temilani ia le se to pa pole tulanga ile swau ia ma le swau fo ia ele fo so na fianga tele lunga le marine resource me se lava ia le o lo fai ma fota ma falta to tuno ele a fai na tele ia tato ia me se lava ia pe afa pe ia fo nei ia ni ai ono afia ile swau Paul mene sa tau fa ma fa ile to va ai mal sila le tatu fa la tonga ona onisio baila ia o momeo elemeni ia po heavy metals fo inale le wingal famtalanga ele alia e mai de typing nei ia ona fianga e ono alia e mai ni tausanga ilumatu ia le tulanga ia pe afa pe ni elemeni fa pena ia ale lisi a to lava ia le na mai ia mawaila au le sai lunga le ma ia ni vaila au ia ni elements onga pe o le elementi le mercury ia le mercury se taso elementi fo e faisuna onga ia pe fa pe ai to tono le environment online e ma fai ona ai le ia watu le ia fa tu pula ia to ia ma o me ata to ia le ma fai ona fengatana vese martino tangata pe fa pe tau ma fai ise metau ma ala ia le elementi le mercury ia mai sia ia trace elements ia po heavy metal so le sa va vai mai o le tulanga la le ia denga luanga tatu falatonga o lo fai lava monitoring ele terminate ele te monitor la le swasami au amata na monitor le sediments ia po le sand ia ma meo le le lalo ono element ma mafani ele ta fea e mangoto i lalo le lititai ia e paula le me ia ele menene ia pe fa pe ia le current ia pole ase ngaluai lalo e mfe ona me ia tulanga ia ma e finga tala ona o ia ni ia i lalo i tulanga fa pena e le lava la fa ia ma to evaluation mo le monitor e mai scoop mai one i au tafa o le meolo i le va ia mfa solo mai lama la ia se overtime ia ma monitor po le a pe fa pe o mo se le meni al termine ili se me fa po le na ile tu malo ia me si foi fa fongo mai la tu no ele yengi ele meni e ono tu puai ia ni le soifua ia faina le soifua o le tu malo wa tu langa na ali fa polina i tulang fa pe o termine i resort ia ma meolo mo mai tatu susu elo ia se me fa polina i le fu se me se resort winga ese i ono a faina le soifua o le mamalu o le tatu fio anga me se tatu i tu malo pe ona o lo ia le vai o lo mango tole le vai ona ngata i fali
ia ole tulanga na ole ngaluanga foi la tatou le fui tau la mua tatou committee e evaluate monitor le tulanga iai e le umal tau sanga nei e le umal tau sanga fo e fa awa pea it's like a 5-6-10 years plan o lo fatati e tultuli mata i lava ia poani a fianga o le tatou wa i le tulanga i le marine environment o le ngata i o le titai o le tumalo ia e tatalo fo i le mamalu malpa i o le fioanga e mesfoli tumalo ava pea lava i inisi o whapena o na iai ni nia fianga o afuse me o lae masalo mia ia o loo avanoa lava tatou komiti e mesfoli tatou whalaptonga o sosoanga whasainisi e mawhai ona sua tuai ia e mawhai ona whataltanoa tulanga ia maanga e tuai tatou whalaptonga e soesue matai tu ia a ole au te lenga se whamtalanga le alala mai le whionga teitai whono ma le sui teitai whono ia e le se me whapole nai li tu malo ia me se fo ili a whio angalawa o loo ta oto tonu ai le vai tai le tifal le titai ia ole person ole ia fui o lau tu oi me makai le va ia ona tulanga funa le se fio o tangata fio ia me se fio tangata i te ua satia ina ia e pele fautuanga ia whapena ana mana ia le tu alalo al tatu te fono me se fo tatu komiti ia mol sanga le mo lama e sidi lava le puipuia na ino tautong fitia e fai lava ona whapena ona awala vani so tulanga lea ia mol sanga le mo a o tulanga ia ni so nga whasai nisi o le ua umana mai ana whaatau nu al tatu whalapto se me whapole nai ia se atai talea whaatoltolo la ta talea tulea mal wanele whaafonga mai le tu malo masalo e au fu una fai loa ia ngā ruenga wha awa komiti o lea ua tauli maina le tātou malo le reporti sa tapena ina o le tau o le rec report o le tūlanga lo iei le vaa ia ma o le ne reporti o lo mauai wha matalanga manau mia le tātou malo ia mo isi wha ataltanoanga o lo anga ia tu iai ia wai pe ona whai loa atu fo i te mimo mua ia pe ona sao noe fo le tātou taitai o lo wha wau pia tātou wha ataltanoanga ma le malo New Zealand i le tūlanga voi lea i nisi aluenga e fia whaia ia po se nisi fo i feso swani e maua mai ia wala wale toe a tina ina ma toe whaatulanga ina o le tātou ngātai whale metal recovery ia o le neila reporti ia o mātou ngā lue fo i malo o wha moe fo i le kāpeneta ia e whai e fo i se forsanga le tātou komiti wai o lesi fo i whai unga tele o whia ngai ma le tātou malo ia polale me whai le wa ia pe tu ia pe abe ese ia o mea umana e o isi whatatanoanga nā lela a ngā ia tuai le tātou malo ia o mei ngā luenga umalava le komiti le whaatino ia e whaatino lava le lima taitainga lava le me e le whaatino i le se fina ngalo le tātou kāpeneta o le tātou malo ia pola atu le tūlanga e whai ia mahe a whai au na whai a mātou ngā luenga ma whai a mātou susuenga ia e mauti hou lava e whai loa i le whionga le pāle mia ma le tātou kāpeneta i le whaanga solonga o heil tātou ngā luenga o le tūlanga nai ia ona manino ai le tātou malu le tātou atu ia e pe ona saunoa ia le whionga le lifo mai ia o tulanga ia i o laua mwhai ona tātou tui whangota i le tātou sami mwhai wen tui whaatino i se a tātou a tina ia pio whasao ma mea nasa iai i le pe ona iai o tātou susuenga o lo whaawau pea tātou susuenga ia salo le tulanga na o iai le tātou ngā luenga ia i le terminate ia whaftaitele tō whionga mō whaafnau ino tō taimi lunga le tātou proklame ni aso manatu ia o le ua manino ni sio vaenga mani sio whaamtalanga ia awa fo ile no fosila fie le ngata ni mamalu sio tātou tunu ia a o le tū malo sa whata o la tau ia e patino tonu ia le tātou proklame pion tam whai tū whaata sia wale mai mō whaafonga ia ai
mo tato tu malore no winga am tatu le song fu al vers fu ia le fa peon fa nga solo tuai ia ni so por kalami al tato committee ia awala vale mautino fa pena onna malama ia ma saini foi fa saini i tato marienga ia awale mawaino tato seleni ia e peona fa mamla mato tato committee mana tua ia tau au ifo pepa fa maonia vaenga umo fa pea mautinoa ia o e tonu lavalea e te alala ma e papa au tonu la fio anga ile ngata leo le tumalo mautinoa foi e maua uma e sui uma o tato i tumalo fa manu yanga e tau seleni ia e tusai foi o lea pol kalame ia e tuli tamai se siono fa poponga se mi urumana e mote minei ma via tele lau mai moanga Samoa soifua.
Leo to se fulma tasi minute ona talo le July fa na minute ia lo to to le tato to tua ia ile nei fo ia so mai Sāmoa nei lo no ofisa ila no vai ia pia ia la fa o nga mo na ia tato musika ai le ia nga ia tato musika fa mai el to tua e fa ma lo ma to fa taiatu le tato to no o ma to mai le nei aso ia o le aso ma lo loina ia te lo mo fo isina lao e ma futai a inga ia matau whaangai oi nei tele o nisio nei tanga mea o le vau i fafo e o le te ungo le fale nei vai whai pisi al te misa haru le ngāruenga e nei rafito a mosi lao la rien e au ngā tele nei aso mano lo ia whaatoa le leia ia la nei whi au fo ia i ta wha fale ta wha mauta ia pe vali se fale pe nei vai fa pena o te asma nei ala nei fa malo foi ia o koma le mai ai se fai ya sina malo a fai foi la wanga e nei ta faunga foi le ta elengai e se swimming pool po se vai o fer lava ia na fa mana tu pe lava le tanto tauloto masani so uma e so o se leitio fa sa la wales fa sa la lungo o penta fa ilang se tautua nā le saunga le mufa amone mole e o ia tātou ni stama i Sāmoa ia o le atu lai mei whaavela vene mea whaavela tauta vale ia o whaavela foi tupu mai i le whaatamala a o se mei titi ia wang whaatamala si tama i mea lai titi lai titi a se mea wa whaatamala e ai tu lai mei se mea te le lava e ma fia ma le maua o me le whaanoa le auto i titi wa maru i fo po pong sa fo wo mai le malo longa nisi ta pena ia tau maftanga o le fia fila to po em sa uni to fanga ale fo anga ia ne nisi e ngalu rue masani le po ia le ia tau umala songa fo ia o saunga le me umalava siaki fa fo mai o vaila au fala au e tau mafa mo ila to e ngase vainga fa pena nai fa nau o nga umu palaka o so se mea lule ele tisi i te pele leiso o se vaenga fa pena o pensini o mua vau ma vaenga fa pena sa saa ese mai e tanto masini fa pena ma teu ese se no whanga saunga le mu me fa pena tanto te va ai ia nei o tanto fa tamal o le afi fo ta vale la tau ia na anto si la pe i le mu ma le mori ia ala wei se fa le ton fo le te ia i le tupu mai o se fa avlave ala ia nga i lunga le motorway ia po lungo a wala tele vave ia ai te ia tu la me se fa la peti fai tu a fai fo one vai ia la so nei ale te drive fo le lungo la tele mo la ngona vai man ia sa ili se no fanga le leia na ma po sina a fai tu la fai sina pa naplena to sulu si ma lo si fo le fa wa ala la tau nu mal sa le mo vai me lo tu la wat e nai lo le fa tali fo le ia ai la o tu la me se fa ala la pos fa fita au di fa ma lol tanto tu la to o me mafta mai le Amelia fa te le lava le mafta mai ten tu pu a tupe pa pena fo i la to ia wa so tai mai ia fa man wi te le tu le fiafi e ta mamti na ma tu mo le to lo fa nga tele mo to tato nga i musika le fiafi ia po fa le o la fu se tau ma fa o ta pena ia nei me mama fai asina me mama le fiafi pe fai wa heavy le audio le so Volo mai o manole volvea e fia falo Sula saulea e ti e nei lau pasika ai o sue hena ai lau kaima e la te asoa o la taula lilo la mama sue tu pe lau tauli ole ala fai le nana pea hela o la sui puai Tuai moana tatu mata Ea, fai mai
moana Petua I manu Sau ia au pele Sau masina I tua I manu Sei nua le ai I te mau le nu Molo molo mai o mano le vale ai Te pia whalava Silva soleo Ia eti ea nei lau pasika Ai o suai hera A ai I lau paima E la te asoa oi o la te ula hilo Lau mama sua tu pe lau taule Ole ala whai le mana Pea hele ua Pasu I puae Tua tua I moana Tua I moana Tua I moana Tua I moana Tatu mata Ea ea Mai mai e sauru Tua I moana Tua I manu Sau ia lau pele Sau masina I ua I malu Sei lua le ai I te mau le nu
whaftai atu ia la toi mawhata mai i le nea whiawhi a lea, whapena foi i a tiresa, ma lore soi fo maua o mawai, whapena foi i a tuala, le whiunga i a tuala a pati Ririamu, ia whaftai te, le rana mawhata mai, manu wia te le nea whiawhi, ia ma fofanga o whenga i ma auto u malawa.
Ia patalaya, ia patalaya.